Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Енре Раҫҫейри ҫамрӑк ӑстасен ӑмӑртӑвӗ иртет. Вӑл тӗп хулари электромеханика колледжӗнчи компетенци центрӗнче пулӗ. WorldSkills наци ӑмӑртӑвӗн Шупашкарти пӗтӗмлетӗвӗ икӗ компетенципе иртӗ: хими анализӗ тата электроника. 36 регионти 70 яхӑн яш-кӗрӗм наци финалне хутшӑнассишӗн тупӑшӗ. Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗпе 14-мӗш шкулта вӗренекенсем тата Шупашкарти электромеханика колледжӗнче пӗлӳ пухакансем хӳтӗлӗҫ. Ҫамрӑк профессионалсен ӗҫне федераци шайӗнчи экспертсем хак парӗҫ. Чи маттуррисем ҫурла уйӑхӗнче Кӑнтӑр Сахалинскра иртекен наци чемпионатне хутшӑнӗҫ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, иртнӗ ҫул Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура икӗ медаль ҫӗнсе илнӗ.